El amague puede estar. Amague. Lo que queremos hacer en amague, bueno, que le estamos poniendo que lo saben. Pero ya estábamos haciendo así. Yo llego sobre este lugar y voy a abrir para ayudarle en su, como si fuera un bureo frente derecho. De hecho, lo podría hacer sin la pierna. Si no hago con la pierna, sería así. Estoy abriendo para como si fuera un bureo frente. Y si se ocupa este también, se ocupa aparte siempre que con aquí. Pero lo que queremos hacer es no tantito, sino que desde aquí. Como que de hecho queremos llegar como por detrás de la rodilla. Aparte si no vamos a dañar a la otra persona. Porque ella puede doblar aquí. Lo hago como aquí, a lo mejor no dobla ahí, no dobla aquí, ¿no? Entonces estamos como que de esta parte, hasta un poco, hasta con el muslo también puede ser. Como más. Luego de esto, desde aquí detrás de su muslo, detrás de la rodilla, quiero llegar en muy cerca de su pie. No quería llegar aquí nada más, quiero llegar aquí cerca. Y voy a ir, estoy aquí, y está aquí también, voy a ir alrededor para que la alguien de ella. Abro para ayudar también. Y luego cuando lo hace, va a tener su regreso, que debe ser natural. Con el fuego. Nada más ese. Magia nada más. Llego aquí. Salgo. Quiero llegar. Hago mi amague. Y como que se va a regresar por su cuenta, quiero juntar mis pies, ¿ves? Quiero juntar mis pies antes de tributar para... Sí, no quieren hacer así. Quieren llegar, juntar, tributar, juntar.